Ke kwathi thimbilili ke ngoku nanjengoko kubonakala mhlophe okokuba uRhulumente uyayidudula le nqwelo yokuqinisekisa okokuba ugonya abantu ngobuninzi okuzawuthi ga ngokuba ngapha kwezigidi ezisibhozo abantu esele bethiwe nqofu ngenaliti. Nto leyo ibonisa mhlophe okokuba noko ukunwenwa kwe-COVID-19 kuzawukhe kuthi thimbilili. South Africa's national vaccine rollout program has fully gathered pace, and the health sector, both public and private, vaccinates a minimum of 1 million people in 3 days. To date, over 8 million South Africans have been vaccinated, and at the current pace, the President should soon announce a revised target date for the country to reach population immunity. Cabinet iwamkela amatiletile abezomthetho ebejolise okokuba kubekho ucwangco KwaZulu-Natal naseGauteng. Kaloku ekutsheni benyanga ephelileyo ezi ndawo zimbini zibone ukuba kuqhushululu ngabahlali bedudula impahla zasezivenkileni bemosha nezinto zasekuhlaleni. It's not the duty of cabinet to set timelines. The duty of cabinet is to indicate to the police and law enforcement agencies that everybody must be brought to book. Bonakala mhlophe kokuba kusekuninzi kufuneka kwenziwe ngurhulumente uqinisekisa kokuba noqoqosho luthe funqunqu. Kulandela umbuzo obuthe gqolo uvela kumajelo endaba ufuna ukuqonda kokuba ingaba bethu uphi usekela mongameli David Mabuza. UKhumbudzo Ntshavheni ucacisile ngelithi ubuyile kwelaseRussia nalapho befumana khona unyango. Sithetha nje uqhentse ezombelela kwi-ofisi yakhe eqhubela phambili nomsebenzi kweli lizwe. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.